esimene finaal hiphopis, meil oli esimene finaal hausis, siis see on esimene finaal hiphopis. Ja kus tantsuvad meil täna Ita? No, soovin sulle jõudu, sa ju pildid täna parem ära minema. Ja, aga no vaata, saates toob sulle mingi teised asjad. Et vaatame, kuhu see kõik viib. No, tšoču, vaata, udaši. Счастливо. Ольгу, пара музыкант, я вадам и кисалуса. Тейн он как сайля мне. Окей, как салык считалуса, да? Сейчас, ну, мы больше гелем вместе дальше. Окей, ну давай. Алуса, Ита. Yeah.
tublid. Okei, ma loodan, et teie kõik leidsite, mis endale võtad, kes heledate inimestest, kes täna tantsisid siin teie jaoks. Ja. Ma loodan, et tõi teie elu midagi uut, värskemat ja nii edas. Või Valja i Igor. Mis te arvate? Kes täna saab esimese koha? Üks, kaks, kolm. Thank you.